Shalom, mejuah-juah, Mamre GBKP Cengkareng. Jumpa ka kita i bas PA Mamre minggu enda, tanggal 21 seh 27 Juni 2020. Ras kita ertoto. Kami bersyukur berterima kasih kepada-Mu, ya Tuhan, atas kemurahan-Mu yang senantiasa Engkau curahkan bagi kami. Terpuji dan termulialah Engkau sampai selama-lamanya, dan Engkau tetap melayakkan setiap kami, terlebih mamre-mamre kami, untuk boleh bertemu dengan Tuhan di dalam PA-PA. Saatnya kami bersama-sama mendengarkan firman Tuhan, mempelajari firman Tuhan di PA minggu ini. Mohon pimpinan Tuhan ada kepada semua mamre, sehingga mamre semakin terbentuk sebagai mamre-mamre yang cinta Tuhan sampai selama-lamanya. Terpuji dan mulia Engkau. Di dalam Kristus Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Mamre kekelengen Tuhan, sambut salam kami. Shalom, salam sehat, salam kemenangan, dan salam damai sejahtera. Kata Dibata si jadi oraten sendah, Mazmur 84 ayat 1 seh 8. Mazmur 84 ayat 1 seh 8. Kuogeken man banta, bagenda isina. Tedeh ate man rumah Dibata. Mazmur anak-anak Korah. Andiko kelengkel ateku rumahNdu, o Tuhan si Mada Kuasa. Andiko merincuh kal aku ku je, metedeh kal ateku rumah Tuhan. Tendingku ras dagingku ersura nandangi Dibata si nggeluh. Sedangken perik tuan pe lit rumahna, kalimpines enggo dat asal. Itamakenna anakna i deher batar-batarNdu. Tuhan si Mada Kuasa, Rajangku dingen Dibatangku. Seh kal sangapna kalak si tading i rumahNdu, banci ia lalap rende muji Kam. Sangap kal kalak si daten gegeh i bas Kam nari, si ertedeh ate ndahi deleng Sion. Sanga erdalan ia mentasi berneh baka si kerah, reh me udan selaku pasu-pasu i bas Dibata nari. Semaka taneh dem, ulu lau dingen tambak-tambak. Gegehna ertambah-tambah, tupung ia erdalan ku Sion, lako ngadap man Dibata, nu Dibata, Dibata. Amin. Perpulungen Mamre si ermeriah ukur, tema sangap kalak pulung muji Tuhan. Kalau kita perhatikan Mazmur 84 ini, ya, ini adalah sebuah ungkapan kerinduan dari umat Tuhan, dari pemazmur, ini diwakili oleh anak-anak Korah. Jadi Mazmur ini sebenarnya adalah dari peziarah yang sudah hampir sampai kepada tujuannya, ke Bait Allah. Jadi Bait Allah di Jerusalem dalam konteks Perjanjian Lama ini kan menjadi pusat peribadahan. Dan memang orang-orang Israel sangat mengimani bahwa Allah hadir di Bait Allah. Jadi, siapa yang rindu untuk datang ke sana, siapa yang rindu untuk bertemu dengan Tuhan adalah orang-orang yang sebelumnya sudah punya pengalaman dengan Tuhan. Kalau dia tidak punya pengalaman, tidak punya hubungan, bagaimana dia bisa rindu? Contoh, suami yang jauh mungkin merantau untuk mencari nafkah. Pasti dia ingin selalu pulang ke rumah, bertemu istri, bertemu anak-anak. Ya, rindu masakan istri, rindu tawa dan canda anak-anak, rindu suasana rumah. Itu semua terjadi kalau sang bapak ini sebelum-sebelumnya memang punya rasa, baik dengan istrinya, dengan anaknya, dengan rumahnya, dengan masakan istrinya. Jadi ketika dia jauh mencari nafkah, pikirannya, hatinya selalu tertuju ke rumah. Kapan ya aku bisa pulang? Kapan ya aku bisa bertemu dengan istriku? Dan kalau sudah saatnya dia akan pulang, mendekati rumah, ya, pasti rasa rindu itu semakin meluap-luap, ya, saudara. Jadi biasanya dari jauh pun sudah langsung teriak, "Aku sudah pulang," gitu, ya. Termasuk juga yang menyambut di rumah, baik istrinya, baik anaknya, sudah siap-siap. Si istri juga sudah mempersiapkan, nanti suamiku pulang. Dia sudah mulai masak masakan yang selama ini disukai oleh suami. Dan ketika terjadi pertemuan, maka pertemuan itu kembali membentuk rasa yang lebih lagi. Sehingga dia tidak mau lagi pisah. Dan bahkan dia berkata, "Kalau bukan karena mencari nafkah, sebenarnya aku tidak mau jauh dari rumah. Aku tidak mau jauh dari istriku. Aku tidak mau jauh dari anak-anakku. Tetapi karena tuntutan ekonomi, aku harus pergi. Tapi pada dasarnya, aku ingin selalu menikmati kebersamaan dengan keluarga." Demikian juga sebenarnya yang terjadi dalam Mazmur 84, bahwa orang-orang Israel, ya saudaraku, selalu rindu untuk datang ke Bait Allah. Selalu rindu untuk menyembah, memuji, memuliakan Tuhan. Jadi biasanya mereka kan di hari-hari raya tertentu, mereka beramai-ramai, nterem bage i bas kuta-kuta si deban nari, nterem. Jadi dari jauh saja hati mereka sudah sangat-sangat, ya, terburak-burak. Ape kadi enggo idahna ka, katakenlah, ancuk-ancuk bage, kan itu kan Bait Allah itu kan tinggi ya, saudara, ya. Enggo idahna ancuk-ancuk ne, me bage puncakna e, ia e lanai lang-lang lah. Betapa senangnya mereka. Nah, apai ka i jenda me igambarken ini Mazmur anak Korah, ya. Korah ini kan adalah penyanyi Bait Allah dan juga penjaga gerbang. Berarti sehari-hari mereka kan ada di Bait Allah. Jadi mereka tahu betul rasanya. Tahu betul nikmatnya di Bait Allah. Jadi itulah sebabnya maka di firman Tuhan ini sangat ditegaskan sekali kerinduan itu. Andiko, ini kan cakap Karo adi, andiko keleng ateku rumahndu, o Tuhan si Mada Kuasa. Jadi keleng ateku, erkiteken keleng atena, ayat 3, merincuh kal aku ku je. Metedeh kal ateku rumah Tuhan, gitu ya. Jadi karena ada cinta, ingin bertemu, kan itu ini. Cinta, cinta itu kan hubungan, saudara, Mamre. Bagaimana Mamre bisa rindu sama istri kalau nggak ada cinta? Itu kan hubungan, kan? Dalam hubungan itu terbentuk rasa. Dan rasa itulah yang membuat kita akhirnya metedeh kal ateku kam. Nah, kira-kira kan gitu kan? Jumpa ateku ras kam, gitu kan? Tendingku ras dagingku ersurak nandangi kam, gitu. Jadi, bagem ketedehen pemasmur i bas paksa si e. Janah sada hal ka si encidahkan ia seperti kecemburuan sebenarnya, ya. Karena ada rupanya yang katakan ya makhluk ini kan, sedangkan perik Tuhan pe lit rumahna, kalimpines enggo dat asar, itamaken anakna i deher batar-batarndu. Ini maksudnya burung pipit, burung layang-layang saja gitu ya, ada di Bait Allah, ya. Dan bahkan di Bait Allah itulah mereka beranak pinak. Jadi, burung-burung itu saja bisa tenang di sana gitu loh. Bisa merasa asik di sana. Apakah aku, bangsa Tuhan, anak Tuhan? Seharusnya itu kan menjadi sebuah pencarian dari hari ke hari. I bas anak-anak Tuhan, jumpa atena ras Tuhan. E maka, nina pemasmur e, lit basa kal sangapna kalak si tading i rumahndu. Banci lalap ia rende muji Kam. Itu yang mereka kumandangkan terus. Jadi buat orang-orang Israel, tidak menjadi masalah soal jarak. Tidak menjadi masalah soal jarak. Yang penting dia bisa bertemu dengan Tuhan. Maka, melala nge, katakanlah, lagu-lagu, ungkapan-ungkapan, syair-syair yang menunjukkan gitu ya, kecintaan, kerinduan akan Tuhan. Salah satu kalau kita baca lagi Mazmur 84 enda, selanjutnya ku ayat 11, "Madin sada wari i bas rumahndu, asangken 1000 wari i bas ingan si deban." Lebih baik satu hari di pelataran-Mu daripada 1000 hari di tempat lain. Itu ungkapan. Perban tedehna ate rumah Tuhan, perban tedehna ate jumpa ras Tuhan, sada wari e saja pe, nah, gitu kan. Itu sesuatu yang sangat berharga sekali buat dia. E maka, kalak si tedeh ate nandangi Tuhan, Mamre-Mamre kerina, di pikirannya, di ingatannya pasti itu. Misalnya contoh bagenda, wari Minggu saja siban, wari Minggu. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, enggo e lalap bas pusuh e. Ih, wari Minggu. Telu wari nari wari Minggu. Atau empat wari nari wari Minggu. Pagi wari Minggu. Udah begitu. Jadi, enggo ersikap. Ersikap jumpa ras Tuhan si mada kegeluhen. Malem kin ate jumpa ras Tuhan, tapi kembali lagi saya tekankan, keinginan kita untuk bertemu dengan Tuhan, ya, itu jelas di sebelum-sebelumnya sudah terbentuk hubungan. Adi lang labo. Labo. Banci siakap pe sia-sia. Sia-sia siakap waktu-waktunta, 1 jam tah 2 jam jumpa ras Tuhan. Bage. E maka, i bas PA Mamre minggu enda, enda tole ipetangkas man bandu kam Mamre-Mamre kami. Kam me ikuten setuhuna ia tengah-tengah jabu, sebab kam kepala, kam pemimpin, kam imam. Aturna me, kamlah lebe bage, teridah i bas kam pusuh si ergiah-giah, ukur si erburak-burak. Kam ngiahken kemberahenndu, ngiahken anak-anak si pesikap kerina bage, "Mari nakku, mari kemberahenku. Ya, kebaktin kita, ertoto kita, ngoge pustaka kita, malem kel ate, jumpa ras Tuhan." Me bage min aturna. Jadi, i bas Pustaka Si Badia pe, lit i bas Mazmur 27 ya, itulah karena memang begitu rindunya untuk bertemu dengan Tuhan. Mazmur 27 ayat 4, "Sada ngenca pemindonku man Tuhan, sada ngenca sura-surangku e me, ringan i bas rumah Tuhan kidekah geluhku, guna nggejapken kiniulin Tuhan dingen mindo gelah itegu-teguna." E maka, enda ka jadi sada tantangenlah genduari man banta ya. Memang erkiteken pandemi COVID-19 enda, kita i rumah-rumah denga, er-PJJ, er-PA, ntah pe erkebaktian, ya. Jadi, amin pe bage kecibalna, ya, Mamre-Mamre kami kerina, kuga nge ketedehenta bagelah. Ya, kerna ngikuti kerina kegiatan-kegiatan enda. Erdahin kita, "Sekali kami PA." Bage kira-kira. Sibuk kal kita me bage, "Ih, sekali kami PJJ." Gitu kan? Ntah i ja gia kita ndai, "Kebaktin Minggu ka," gitu. Ini harus menjadi sebuah kerinduan. E maka, mulailah bentuk hubungan itu kita ras Dibata. Ya, gelah lit rusur ketedehenta jumpa ras Tuhan e, gelah tetap kita jadi kalak si memang ngatakenca man doni, "Sangap kal aku, sebab aku banci pulung guna muji-muji Tuhan," ninta bage. Ya. Jadi, meriah ukurta i tengah-tengah pandemi bagenda, lit denga kesempaten setuhuna guna kita banci jumpa ras Tuhan. E maka ola sia-siaken kesempaten enda, karena waktu-waktu ini bukan milik kita, Mamre. Kita tidak tahu sampai kapan hidup ini, tetapi mari masing-masing kita harus metenget kena wari-wari enda, sebab wari-wari enda jahat, kalau ola kita lupa jumpa ras Tuhan. E maka, bagi nina pemasmur enda ndai, "Metedeh kal ateku rumah Tuhan, tendingku ras dagingku ersurak nandangi Dibata si nggeluh, e kang si genduari lit i bas mamre-mamre kami, mamre si tergabung i bas GBKP Cengkareng." Ras kita ertoto. Bujur melala Bapa kami si ni Surga, ketedehen pemasmur enggo seh man bandu, jumpa ras Kam, rende muji Kam. Cena la kal ate kami pemasmur saja ngejapken si e, tapi kami kerina, terlebih Mamre. E maka Tuhan, bahandulah mbages ingeten mamre-mamre kami guna jumpa ras Kam i bas kebaktin Minggu, PJJ, PA, bage pe secara pribadi ras kerina anggota keluarga. Sebab i bas Kam ngenca lit gegeh si mbaru i bas kami ndalani wari-wari kami. Terpujilah Kam, Tuhan, mulialah Kam, i bas waktu ras kesempaten si tetap denga berekenNdu man kami, guna banci ngenanami keleng ateNdu. I bas gelar Yesus si dem perkuah e, reh kami man bandu. Haleluya. Amin. Puji Tuhan, Mamre kerina, janah tetap semangat ya Mamre. Ola lupa setia erkiniteken man Tuhan. Salam sehat. Shalom.